D'Gemeng Kielen krut dëst Joer eng éischt Kéier eng Chrëschtdagsbeliichtung. An allen Dierfer vun der Gemeng goufen eng Rëtsch Stären opgehaangen an hunn der Wanterstëmmung déi richteg Ambiance ginn. Wat ech Iech elo soen, dat ass ganz wichteg a vergiesst dat ni, Nimools vun engem Friemen eppes ofhuelen, Schockela, Kamellen oder soss eppes, a wann et och nach grad esou schéin ass, nimools mat engem Frieme matgoen a scho guer nik an e friemen Auto klammen, egal wat en Iech versprécht. Mee un Är Generositéit appelléieren, Et wär super, wann Dir um Enn vun dësem Concert e puer Euro géift an d'Kierfche geheien fir de Projet Tata, Spillsaache fir jiddwereen. D'Madame Sylvie Schmit, déi dee Projet leet, seet eis elo an e puer kuerzer Wierder, wourëms et heimat geet. Dat heescht, och hei am Land gëtt de Besoin vu Famillen, déi Kanner hunn, och ëmmer méi grouss. Dat heescht, Kanner leiden dann dee Moment och ganz oft zum Beschte vum Duerchschnëtt, well dee Moment déi finanziell Situatioun net méi zouléisst. Dat heescht, bei eis an der Boutique zu Walfer kënne Famille komme mat hire Kanner, déi dann géint en Don oder gratis kënne Spillsaachen aussichen. Villmools Merci, Madame Schmit, fir déi Explikatiounen. A Merci Iech alleguerten elo scho fir all Euro, mat deem Dir dee Projet ënnerstëtzt. Merci. Ewéi all Joer hat d'Chorale Sainte-Cécile Nouspelt zum Adventsconcert an de Centre Culturel am Duerf agelueden. Um Programm stoungen am éischten Deel e méi weltlech an am zweeten Deel e méi besënnlech Lidder. Dat Ganzt stoung ënnert der Leedung vun der Dirigentin Margret Thomé-Schmit a gouf musikalesch vum Fernand Kieffer begleet. Hei en Ausschnëtt. Et ass mer dann eng ganz grouss Éier, Iech am Numm vun der Kielener Gemeng hei ze begréissen op dëser, ech weess net, ob deen Numm ganz flott ass, op dëser Seniorefeier, mee op dëser agreabel sympathescher Feier fir Awunner aus der Gemeng Kielen. Komm, mir nennen et einfach elo mol esou, well ech sinn duerch d'Rei gaang virdrun, do hunn ech gesinn, do hunn ech heiansdo esou d'Fro gestallt, Wat maacht där jonk Leit dann hei? Et ass jo 50 plus an aktiv, ass jo sou, gell? Gehéieren ech och derzou, voilà, also sinn dann och am Club, voilà, voilà. Nee, ech begréissen iech ganz häerzlech hei op dëser Feier. Si ganz frou, dass ech haut duerf d'Wuert un iech riichten. Mee hutt keng Angscht, dat dauert net laang, well dir wësst, eng Ried huet en Ufank an e Schluss. A fir dass et eng gutt soll sinn, sollen déi zwou Saache relativ no beienee sinn. An ech hale mech och dodrun. Ech wëll Iech just am Numm vun der Gemeng Merci soen. Merci, dass Der hei sidd. Ech mengen, mir kennen eis alleguerchten e bëssen. Déi eng kennen ech besser, déi aner kennen ech manner gutt. Mee am Laf vun de Joren huet ee sech a Veräiner begéint, et huet ee sech an de Kommissioune begéint, et huet ee sech emol heiansdo am Restaurant begéint oder och beim Patt. A grosso modo kann ee soen, dass mer alleguerten Leit sinn aus der Gemeng, déi aktiv sinn. Déi eng méi, An déi aner manner. Mee eppes hu mer all gemeinsam, Mir si gär hei, mir si gär an dëser Gemeng, soss géife mer jo net hei wunnen. Déi eng si méi engagéiert an hirer Vergaangenheet gewiescht, se sinn et och haut nach, déi aner manner. Mee iergendwéi hu mer dat Ganzt gär an iergendwéi si mer alleguerten e bëssen engagéiert an dëser Gemeng. An dofir wëll ech op dëser Plaz och Merci soen. Ech wëll lech Merci soen fir dat ganzt villt an grousst Engagement vu ganz villen ënnert Iech uechtert a während laange Joren fir dës Gemeng, well ech mengen, Eng Gemeng lieft vu sengen Awunner als alleréischt, mä et lieft awer och, oder d'Gemeng lieft virun allem vun aktiven, engagéierten Awunner. An dozou zielen déi allermeescht vun Äech. An dofir gehéiert Äech dann och e ganz grousse Respekt. Ech verstinn awer och, dass en etlech Leit soen, Weess de, ech hunn elo iwwer Jore laang mech gutt ameséiert, mech gutt engagéiert, ech war ëmmer do, ech hat och elo gär e bësselche méi. Meng Rou. Och dat soll jiddwerengem zougestane sinn. Op jidde Fall sinn ech am Numm vun der Gemeng ganz, ganz frou, Iech zu ganz vill de Mëtteg hei duerfen ze begréissen. Ech si frou fir Iech haut op dësem schéinen Dag begréissen ze kënnen a mat Iech deen Dag ze feieren. Wéi der wësst ass déi Alterskommissioun déi organiséiert dat Fest hei mat der Gemeng zesummen. Awer d'Alterskommissioun déi ass zoustänneg fir d'Iessen erauszesichen an d'Kaddoen. An d'Gemeng muss déi erëm eng Kéier bezuelen. Ech si séier fäerdeg mat menger Ried. Haut ass mäi leschten Optrëtt hei als Presidentin vun der Alterskommissioun. Ech hunn elo constatéiert, dass Zäit ass, dass ech ophalen. Ech war vun Ufank un derbäi, dat war net ee Joer, net 10 Joer, et ware ganz vill Joren. A vun dëser Plaz aus soen ech onser Gemeng villmools Merci fir dat, wat si hei fir d'Bierger an de Gemeng man. Ech soen dem Annick villmools Merci fir déi gutt Zesummenaarbecht an nach wat mer zesumme schaffen an och mengem Comité fir déi ganz Joren, wou mir zesumme geschafft hunn. Ech wënschen Iech nach schéi Feierdeeg an e gudde Rutsch an d'neit Joer. Merci. De Guy mécht dat och formidabel. An eng Kéier e ganz groussen Applaus un eis zwou Dammen, un eis Sortanten aus der Drëttalterskommissioun. Ech soen Claudine e grouse Merci. Als Responsabel vum Club begréissen ech Iech ganz häerzlech. Ech begréissen den Här Buergermeeschter, d'Dammen an d'Hären vum Schäffen a Gemengerot an och d'Madame Koch vun der Commission du troisième âge. E ganz grouse Merci geet un de Familljenministère an un d'Gemeng mat dem Service de régie. No e puer Méint Séjour provisoire zu Keespelt an zu Ollem si mir erëm zënter Mee zréck zu Kielen am Club, wou mir elo eng schéi grouss Veranda bäigebaut kruten. Et ass elo vill méi hell dobannen a mir hu vill méi Plaz fir iech kënnen ze empfänken. Zënter 14 Joer kritt dir all Mount eise Programm am Buet presentéiert mat enger grousser Variatioun vun Aktivitéiten. Gären wëlle mir nach eng Kéier erënneren un eis frëndschaftlech Aktivitéiten, fir einfach zesummen ze sinn, zesummen z'iessen, ze spillen, ze kachen, ze baken an och ze poteren. Eisen neien Objectif fir de Club Senior vum Ministère fir d'nächst Joer ass d'Prévention contre l'isolement social. Et si vill Läit hei an der Hal, déi an de Club Senior kommen, déi och emol Läit begéinen, déi ganz eleng sinn. Zéckt net, si ze encouragéieren, fir och bei eis an de Club ze kommen. Eise Club ass speziell do fir d'geselleg Treffen, fir net eleng ze bleiwen. Ech wënschen Iech ganz schéi Feierdeeg a fir haut e ganz schéinen Nomëtteg. Dezember war et dann d'Ofschlossiesse vun der Gemeng zu Keespelt an der Hal. A bei dëser Geleeënheet ginn ëmmer déi nei Mataarbechter, déi bei eis kommen, virgestallt, mä awer och a virun allem déi, déi scho laang am Déngscht vun der Gemeng sinn, respektiv déi, déi mam aktive Beruffsliewen ophalen, geéiert. Fir laang an trei Déngschter waren et dës Kéier mat der Gëllener Auer d'Livia Di Giovanni D'Alimonte, D'Denise Feinen-Stelmes an den Herminio Martins de Almeida. De Roland Schmit vun Nouspelt huet opgehalen an de Gemengenauto mam Mountainbike getosch. E grousse Respekt gouf et och fir de Georges Simon, deen no 37 Joer an d'Pensioun geet. Him an och allen aneren nach ganz vill äerdeg Joren derbei bei gudder Gesondheet. Dernieft goufen awer och d'Sortanten aus dem Gemengerot geéiert, grad esou wéi déi nei och virgestallt goufen. E leschte Scheck vu villen aus dem Joer 2017 goung un de Centre de Loseraie vun der Caritas zu Koplescht. An un Médecins Sans Frontières. Dës Suen sinn duerch déi traditionell Marche Gourmande aus dem Summer zesummekomm. Am Numm vum Elterecomité Kielen begréissen ech Iech alleguerten hei den Owend Um der Scheckiwwerreechung vum Summerfest. Mir hunn e Scheck zesummekritt vu ronn 1.500 Euro, ganz genau 1.500 Euro. Dee geet dëst Joer un de Rêve du Petit Prince. Eise grousse But ass de Kanner ze hëllefen, an zwar de Kanner ze hëllefen, déi psychesch oder physesch Problemer hunn. Dat heescht net nëmmen duerch Krankheeten, mä awer och doduerch dass se eventuell doheem Problemer hunn bei den Elteren, dass d'Elteren net op se oppassen, dass d'Eltere se vergiessen oder, wat ech guer net hoffen, wat ech och gesi bei Iech, Dir sidd glécklech Kanner, dass se geschloe ginn. Dat ass emol ee Grond, firwat dass mer eis Associatioun hunn, mä awer och ganz vill Kanner, déi krank sinn. Kanner, déi Krankheeten hunn, déi ganz rar sinn, wou wierklech ganz wéineg gehollef gëtt, wëll et keng Moyenen de Moment ginn, fir grouss Hëllefen ze ginn, déi och zum Beispill autistesch sinn, epileptesch sinn oder wou mer e ganz neie Wee hautzudaags ginn. Déi, déi d'Associatioun kennen, Le Rêve du Petit Prince, wëssen, dass mer viru Joren oder bis viru Joren och mat den Delfiner Therapië gemeet hunn. D'Kanner si bei d'Delfiner gaang an doduerch konnten se gehollef kréien. Leider gi mer hautzudaags net méi an d'Türkei, duerch verschidde Grënn. Et ass och, gëtt och ëmmer méi schwéier fir mat den Delfiner ze schaffen, déi an enger, soe mer, an engem Zoo gehale ginn, an engem Aquarium gehale ginn. D'Länner wëllen dat net méi. Dofir gi mer haut an déi Richtung, dass mer bei Kanner ginn, déi e Problem hunn, Dys, Dys, wéi zum Beispill Dyslexie, Dysorthographie, Dyscalculie, all déi verschidde Saachen. Dat heescht, do hutt e Problem, der kënnt net richteg schreiwen, der kënnt net richteg rechnen. Alles do wëlle mer mat där Associatioun zesummeschaffe fir an Zukunft och deene Kanner ze hëllefen, fir dass d'Elteren mat de Kanner kënne léieren, dass mer kënnen eng Hëllef ginn, wéi och ëmmer, Formatioune mat de Kanner a Formatioune schécken, an Traininge schécken, fir dass se dat léieren, richteg ze schreiwen oder dee Problem, dee se hunn, hinnen domadder ze hëllefen. Mer fueren awer och weider mat de ganzen Therapien vun Déieren, wa mer d'Méiglechkeet hunn, wéi zum Beispill mat Päerd oder mat aner Déieren, kann een natierlech och ganz vill maachen. Dat ass eise grousse But an Zukunft. Mer sinn am Gaang en Ëmschwong ze maachen. Mer sinn am Gaang wierklech an déi Richtung ze goen, fir haaptsächlech a wierklech de Lëtzebuerger Kanner ze hëllefen. A Lëtzebuerger Kanner ginn et ganz, ganz vill, déi Problemer hunn, déi Hëllef brauchen, an dofir si mer do. Dann hu mer awer och decidéiert, dëst Joer en Don ze maache fir d'Pompjeeën, well déi ëmmer mat hirer ganzer Machinerie a mat hire Leit kommen. An dat ass en Don vun 150 Euro. Dee wäerte mer hinnen awer leider missen eng aner Kéier ginn, well Dir wësst, wéi dat an enger Gemeng ass, All déi, déi bei de Pompjeeë sinn, schaffen op der Gemeng. All déi op der Gemeng schaffen, ginn elo Streeë wa Schnéi läit, sou datt déi entschëllegt si fir den Owend, well se am Wanterdéngscht sinn. Ech wëll lech am Numm vun eis alleguerten, vum Kolleg Luss, vum Romain, vum Larry a vum Guy, dee elo nokomm ass, Merci soen, och vun deene Leit, déi de Mëtteg net kënnen hei sinn, déi schaffe vun eisem, vun eisem Gemengerot, eise grouse Merci. Merci un dat, wat Der geleescht hutt dëst Joer a Merci schonn am Viraus un dat, wat Der d'nächst Joer wäert leeschten. An ech wäerten, do wäert dat selwecht da sécher nokommen, Tom, esou wéi ech dech kennen, wäert dat sécher an déi selwecht Richtung goen. Eng flott Organisatioun mat engem flott Resultat fir eis alleguerten. Moien, wéi leeft dat elo hei of? Majo, mir deelen eis elo hei op. Der sidd esou vill Kanner, dat heescht der gitt an zwee gedeelt. Déi eng Grupp, déi éischt Grupp, déi ass bei zwee Radaren an do kann all Kand, déi kann, kënnt Iech ofwiesselen, kann all Kand sech probéieren, mam Radar en Auto unzeviséieren an ze moossen, mat wéi vill datt e kënnt. An dann gëtt gekuckt, déijéineg, déi dann ganz gutt fueren, déi richteg an der richteger Geschwindegkeet kommen, déi kréien da vun där anerer Grupp vun de Kanner e Boxemännchen als Belounung. An déi, wou natierlech iwwerdreiwen an déi net gutt kommen, déi kréien eng Rutt vun Iech. Awer trotzdeem, déi Leit, déi dann e bëssen ze vill schnell kommen, duerfir si mir och nach derbäi, fir dann och déi awer trotzdeem bezuelen mussen, fir eng Strof ze bezuelen. Ech fannen dat ganz cool, dass mer haut de Moien mat der Police Vitesskontrolle maan. Wéi fënns du dat elo hei mat der Police Kontrollen ze maachen an bass de opgereegt? Jo, well ech hunn dat nach ni gemaach an ech fannen dat gutt, dass d'Leit da méi lues solle fueren. Jo, ech si bëssen opgereegt, fannen et ganz cool an et ass och spannend. Wéi fënns du dat dann haut hei mat der Police? Ech fannen et richteg gutt, well mir hunn déi Tempo 30 agefouert a wann d'Autoen sech net drun halen, da fueren se nawell esou séier wéi soss. Dofir fannen ech et ganz richteg, dass dir als Kanner hei iech op d'Strooss mat zesumme mat der Police stellt, fir den Autosfuerer Noutfalls och mol de béise Fanger kënnen ze weisen. Mir sinn hei haut op der Vitesskontroll zu Kielen. Haalt Dir Iech dann och ëmmer un déi Zon 30, déi lo hei agefouert ginn ass? Ech versichen et, jo. Normalerweis halen ech mech drun. Haalt dir iech dann och ëmmer un déi Zon 30 oder just well mir hei stinn? Nee, säit et se gëtt halen ech mech och dodrunner. Dat ass schwéier, awer ech versichen et ze maachen. Voilà, mat Kanner, ech soen Iech am Numm vun der Police Merci, dass Der esou gutt matgeschafft hutt. Hutt dat alleguerten tiptop gemeet. Ech erënneren Iech just dru, Wann Der iwwert d'Strooss geet, passt ëmmer op a kuckt éischt no lénks an no riets. An am Laf vum Moien huet, wéi gesot, een Auto, deen ze séier gefuer ass, deen huet eng Rutt kritt an déi aner, déi waren alleguer gutt an déi hunn e Boxemännche kritt. Voilà, ech soen Iech Merci an dann, ech hoffen, dass mer eis dann iergendwann eng Kéier erëmgesinn bei enger esou enger Aktioun, wann d'Wieder awer besser ass. Merci.